Oke, kita akan coba. Oke, sangat kencang sekali. Oke, sudah beres. Oke ya, kita akan memasang klakson produk dari Hella. Ini yang berbunyi dot, kita akan aplikasikan pada mobil Agya. Nanti kita akan carikan tempat, kita ganti dari yang bawaan mobilnya yang letaknya ada di sini. Ini sudah saya cabut, ini nanti untuk pemicu ke relaynya. Dan juga perlu diketahui bahwa klakson seperti ini membutuhkan relay biar suplai arus DC-nya bisa maksimal ke klakson ini, biar bunyinya tidak emprit. Nah, ini seperti ini relay kaki 4. Oke, kita akan lihat bagaimana cara pemasangannya. Ya, ini sudah ada tempatnya. Nanti kita akan taruh di sini. Relaynya rencana nanti kita akan taruh di sini biar nanti yang punya tahu kalau relaynya ada apa-apa langsung diganti atau bagaimana. Oke, ini nanti cara penyambungannya. Perlu diketahui bersama bahwa ini ada nomor 30, ada nomor 87, ada nomor biasanya 86 sama 85. Nah, untuk input dari aki ini kita nanti akan masukkan ke 30. Di sini ada nomor kode 30. Dan untuk outnya ke klakson ini nanti nomor 87. Nah, yang 285 sama 86 ini nanti coil. Coil itu pemicunya. Jadi terserah mau bolak-balik nggak apa-apa, yang satu ke ground, yang satu ke plus dari klakson utamanya tadi buat pemicunya. Seperti itu. Nah, kita masukkan. Cara masukannya kita lihat posisinya bagaimana, seperti ini. Nah, ini baru nanti kita masukkan. Ini yang dari mana? Oke, ini di 86-nya kita masukkan. Oke, ini groundnya. Oh, belum saya sebut. Ini input dari akinya kita masukkan ke pin 30. Pin 30 ada di sini. Kita masukkan. Oke, untuk outnya ini ada paling ujung. Outnya biasanya berbeda sendiri barisnya. Oh, ini seperti ini. Oke, penampakannya seperti itu. Tinggal ground ini nanti kita sekun dulu, habis itu sudah bisa dipasang seperti ini. Oke, hasilnya seperti ini. Ini yang keluar dari relay outnya ke klakson nanti. Dan kabel yang kuning ini dari pemicu, satu ke ground, satu ke yang ini ke outnya dari yang ori. Jadi saya buatkan sekun biar sedikit lebih rapi. Saya tancapkan ke out dari klakson orinya seperti ini. Kita pasang kembali, kita rapikan nanti. Terus ini kabel yang menuju ke sumber utama kita pasangkan. Ini kita lewatkan jalur yang sudah ada. Kita tarik saja, nanti kita rapikan kembali, kita pakai kabel tis. Seperti ini nanti kita pasangkan di sini.
kita pasangkan ke sini. Nah, kita masukkan biar sedikit lebih rapi. Setelah semua terpasang, relay juga sudah terpasang, sudah saya tempelkan. Ini tinggal kita tancapkan sekunnya ke klakson. Sudah kita bagi dua. Untuk klakson tidak ada polarity, artinya plusnya di mana nggak ada, bebas, nggak ada kebalik. Pokoknya min sama plus sudah ada, beres. Oke, kita akan coba. Oke, sangat kencang sekali. Produk hari ini. Oke, ini produk dari Hella, klakson keong, produk dari Hella, sangat bagus sekali, sangat rekomen.